pho nwng bai no wngha samo phai. Hello khajani takhuk tei bukhuk song, so bahai tongbai norok? Kha khaio norok jotono kaham tongna hinwi. Channel o kwtal phaikha hwnkhe subscribe khai olo select khaina di. Haikhe title tei thumbnail nugwino saimankha tini saboni lifestyle video tubui phaikha. Haikhe tinini lifestyle video wngkha Sebika Molsoi ni lifestyle video. Haikhe video no bisi kolok khaya karwi phaidi chwng video ni bwkhago thanglaiyarwng. Phaidi hinkhe chwng poilano saimanai bini real name tamo. Hinkhe bini real name wngkha Sebika Molsoi. Aboni pore chwng saimanai bini nickname eba nogo ringjakmani bumungrok tamo hwnkhe Mating and Miyong hinwi ringjago. Aboni pore chwng saimanai bini date of birth ba achaimani salmari bwswk hinkhe 11 tarik September 1998 o achaio. Haikhe bini present age wngkha 23 plus. Tei aboni pore chwng saimanai bini height eba chukmani mari bwswk hinkhe 5.5 feet. Aboni pore chwng saimanai bini weight eba hilikmani mari bwswk hinkhe 51 kg. Aboni pore chwng saimanai bini village eba kamini bumung tamo hinkhe Monu Dolai, tei hometown hinkhe Monu, tei bini present address hinkhe tabuk Agartala Tatanagar o tongo. Tei aboni pore chwng saimanai bini hobbies eba muchungmarok tamo tamo hinkhe dancing and watching cartoon series nainani belai khe hamjago chini bukhuk Sebika Molsoi. Tei aboni pore chwng saimanai bini profession tamo, hinkhe bini profession wngkha dancing tei model khlainani belai khe hamjago. Tei aboni pore chwng saimanai bini qualification hinkhe LLB ICFAI University o khlai tongo. Tei aboni pore chwng saimanai bini religion tamo, hinkhe bini religion Christian. Tei aboni pore chwng saimanai bini family member rok koijona tong tei sabo sabo tong, hinkhe bini family member rok char jona tongo. Tei aboni pore chwng saimanai bini favorite food tei favorite color rok tamo tamo, hinkhe bini favorite color wngkha black, white and yellow. Tei aboni pore chwng saimanai bini, aboni pore chwng saimanai bini favorite food rok tamo tamo, hinkhe bini favorite food wngkha wahan mosdeng chanani belai khe hamjago. Tei aboni pore chwng saimanai bini favorite actor and actress rok sabo, hinkhe Mithun tei Biba Jamatia. Tei video no puilani hoite paithak jora nai tongmani bagwi belai belai khe hambai, like, comment, share khaidi. Tei next lifestyle video sabono twi naina muchung ano comment khai sadi. Haikhe tei waisa jotono no hambai, like, comment, share khaina tapukdi. Hambai jotono no. So bye, next video malai phinai kok khai hai se. Ciao.